Yak gwnang, mokol gwnang, khunju gwnang, mokol gwnang, bohok gwnang, yakung gwnang. O sak kaisa no joli lai tonglaio. Mo yak hwnkha ta, ang khe yagra bai mai sapigo, mui kaham chao, ano kwcharni bohok hwnkhe siring siring khe o kupulung khe thwi tongo. Ang tei sabo sapikliya, maibo chaliya. Bohokno joliui. Akhe bukhukbo hwnkha, angbo haino tei warliya. Ang khe kwrakbo waro, norombo waro, bua kwrwibo waro, bua gwnangbo waro, bua saibo waro, warwi chaui bohogo rohoro kosto khaiwi bohok khe o kupulung dil dil khe thwi tongo. Ang bohokno joliui tei wasu warliya. Hai, bobo wng sao kha. Samung khainai sabo yak, himnai yakung, mokolbo hwnkha bini bohokni bagwi se ang mokol phiyogwi himwi ma thango hwnkhe ang mokol phiyokliya, bo mukumjak. Yakbo samung khailiya, maibo chaliya, nobo nwngliya. Bumtwi khe bohok thangman ang naigana hwnwi tongta. Saltham salbrwini pore naimale bohokbo cheptakha, mokolbo cheptakha, yakbo ramkha, yakungbo ramjak, phanchi kwrwikha. Mo chaliya. Angbo hudda bohokno joli tong ble, bohokbo ani partno. Bohokno mwthangnani bagwi ya, ang sak sak thangnani bagwi se ang samung khlaitai. Thik todrup Democrat head jara politics khainai rok. Ang to obono politics si hinya, ang saimano. Kok kotor ya, chwng sio. What is called politics? Political science tamo sa, chwngbo sio. Chwng sipano rajniti khlai maliya. Chwng je khlai tongmani obo politics ya. Obo dophani muktini choba. Jodi 58, 59 years swkang, ang tini phungo kok thaiya samani, chwng thansa, emon thansa Tiprasa rok. Kintu twi dulnai hamya hwnkhe thansa phano success wngmaya. 1950, 1960 salo Tiprasa je thansa, je thansa Tiprasa, kono Tripura parao 60 sal rogo kaisa party bade kono party kwrwi. O party no je chajakya hwnai rok, khoroksa khoroknwi parani borok, borokno twlangwi nijeno khurwi, hakoro habrwi, totoro joro ha rwui, ang tei o party khailiya, nini party no khainai hinwi swmai tangwi khaikhe se bo yok phaio. O party rok chwngno mislead khaikha, chwngno dera rwkha. Tei kaisa kok, chwng Khotriyo rok itihas nungmani, laibuma o nungmani, Khotriyo rok kubuino judda. Khotriyo rok juddo kwrwng, sahos, selaiya, onek kisu khaimano, porishrom khaimano, kintu dol dol bo nokhor mano. Kaham borok twi dulnai kwrwi hinkhe chwng kintu buini bwskango bokhorok bomwi rwo. Thansa phano naithok khoroksa borok, thik borok twi dulnai kwrwi hinkhe mo Khotriyo rok buini bwskango bokhorok bomwi rwo. Tabuk ani kaisa bektigoto jibono ang reading khaimani, study khaimani, thik jorao no tabuk chwngno twi dulnai kwthang achai phaikha, chwng bono phan ma rwnai. Chwng phan ma rwnai, norok phan ma rwnai, jotono chwng phan ma rwnai, ebong success wngmani digi thang tongo. Borok gwnang MDC samani, ao khairogo, one 670 crores, 700 crores, sal kisa swkang Ambani bwsla kusuno kaimani 1200 koti da 5000 koti rang khoros wngo. Uanama singcha. 1200 koti bwslani kalbari rang khoros khaio. 1200 koti bai chini ADC 2 bosor cholio. Last o wngkha 5000, prithibi ni kebo phailiya kwrwikha, Pradhan Mantri Narendra Modi bo invited, Mamata Banerjee bo thangkhana. Hwnkhe o rang, mo rangni bagwino. Ang puila bo sao, tabuk bo sao, abo soitto kok. Sixth Schedule District Council sosto toposil motabek ADC mo chwrai achaimani Bidhan Sabha ni bohok ya. Mo ADC chwrai achaimani Lok Sabha ni Parliament ni bohogo. ADC ni buma Parliament, ADC ni buma Bidhan Sabha ya. Hai phano Bidhan Sabha ADC no naiya kai, Rajya Sarkar thik thik khe ADC no naiya kai, ADC prosason khapurum maya, aguk maya. Obono chwng proman nukha. Jotto jagao no bo jaga kwchai tong. Chini ADC odhibesono kok salaio, oro kok salaio. Koiso bill kwchajak. Chini Honorable CM samani Bodoland Territorial Council ni bill 98% Rajyapal approve khaio, approval. Ar ADC ni bill hwnkhe 98% kwchajak. 98% kwchajak. Assamni tabuk oro je district council tongmani, Dima Hasao District Council, Cachar District Council, Dima Hasao District Council land transfer khaio. Land transfer tamo norok sio, 1960 ni, 1969 ni January 1 tarik ni simi chini Tiprasani jaga buini yaphao thangkha hwnkhe obo pherot jukgo, obo ain si khaio. Abo sabo khai state government, DM office, SDM office, kwbangma kheto kiphilwi manani bagwi ain khaijak, possession khaimaya. Sabo possession sahajyo khainai? Ani tam tongba police si kwrwi hinkhe ba. Ang khoroksa borokno je security rwnani, latha bai phano police tongkhai to apatoto security wngdrop. Hai diba? Hakhe chwng ADC prosason thangwi khaina bo kunu khomota kwrwi. Chwng nukha, land power obo bagwino hwno. Chini Tripura haste wngthung, Bharat borshoni je kunu rajyo o kaisano Bhumi Sanskar, Bhumi Rajaswa Doptor, Poschim Bangla o kaisano Land Revenue and Land Reform Department, Assam o bo kaisano Land Reform and Land Revenue Department, Tripura o bo kaisano Land Reform and Land Revenue Department. Awareness is conception or knowledge of something. Conception or knowledge of something. Kaisa manwino twiwi chetona. Kaisa manwino twiwi discussion khaiwi, dialogue khaiwi bini gurutto. Oro tini TF, TF no twino awareness ni question phaikha hwnwi ang kha khlaio. Nongni as per your flex. Jai hok, tini mo kotorma hall, mo hall o je phainai rok aswk bosor ang nijino kotor leader hinya, je simani rwngmani contribution ani bukhuktwi, chini bukhuktwi, chaphano chaya phano chwng je message rwnai, chwng je kok sanai, jora jorao portfolio, jora jorao portfolio kwrwi, ahai khe je tongmani, je gurutto, chwng je lama romwi tongmani, je lama himwi tongmani, mo lamano twi chwng sai phaio. Tabuk bo haino kok kotor bo saya. Kormochari songothon Bharat hakotoro kwbangma songothon tongo, kwbangma state, kwbangma party. Normally, norok jara employees rok uansukna, democratic head jara tongnai, democratic head means gonotantrik je bokhorok, bureaucrat head, bureaucrat mane norok jara kormochari khe bureaucrat, Democrat head bai bureaucrat head combination khaiwi desh chalogo, rajyo chalogo, jotono chalogo. Ha sakao in advance kormocharini concept, kormocharini uansukmung, tai nini ha kotor Bharatni wngthung, Tripura hasteni wngthung, je businessman, bebsai je uansukmani, businessman bai employees ni je uansukmani, obo jodi combination khaiwi, combine khaiwi kaisa wngkha khe, jesa phano wngnani Tripura haste wngthung, ha kotor Bharat wngthung, obo success si ma wngnai. Hwnkhe tini chini Tripura o ha o bo haino kwbangma kormochari songothon tongo, kwbangma bodol bini jani jani kormochari songothon khlai laio. Haiphano ani mokolo, nongni mokolo bo obo nukjaknai. Kormochari songothonni tamo tamo agenda tong, ani sai norok kaham kheno sai mano, kintu ani knowledge o nukmani hwnkhe TEF kormochari songothon bo regional concept bai, ancholikotabad bai similar. Oboni swkang Tripura haste o before TEF formation kwbangma ancholik jatiyotabadi kormochari bo tongo. Baki kormochari songothon bai regional concept, ancholik je tamne bono, uansukmung bai, onubhob bai je kormochari songothon khaimani, obo onnanno kormochari songothon bai phermani karon tongo. Mo kormochari, TEF kormochari songothonni naharmung wngkha, sudu nini sakni simiya, sudu nini family ni simiya, sudu nini kormochari somosto manthai sokthai obo simiya, o jagao nini dophani future bo oro gwdaljak. Oboni bagwino TEF kormochari songothon wngkha kwbangma kormochari ni sai mo songothonni mullo onek kwbang. Obo se chwng bujinani uchit. Obo se chwng bujinani uchit. Hwnkhe tabuk ang bono ma sanai, onek kosto khlai laikha. Ansi swkang kok sanai rokbo kwbangma saka, chwng ang soho borok munisurok ani odhikar jemon ang khub chetona, ani manthai ekdom aino bo swijak, rules o bo swijak, law bo swijak, ani manthai. Obo jemon chwng jotono chetona tongma hai, ani khlaitai aino swijak kwrwi phano, rule o swijak kwrwi phano, ani khlaitai no bo ang sak sak tam tamo khlaitai hinwi ma bujithai. 100% ani khlaitai no khlaima jagao ang contribution ma rwnai. Hai khe se chwng ma cholithai.